Kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 12 Nyandakanga uyu mwaka mu ntara ya Bujumbura niho hatanguzwa ko Abaremeshakiyango inyigisho z'umugambi twivuze twese, umugambi waje gusahiriza ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya ikiza sida. Abaremeshakiyango bakaba bariko baranagurirwa ubumenyi na nyaburya begereye abenegihugu nk'uko muganga J Paul Ndayishimiye arongoye intara y'ubuvuzi ya Bujumbura abivuga. Nkuko muhejeje kubibona duhejeje gutanguza ibikorwa ngaha aho tuhamagarira abaremeshakiyango kugira tubanagure mu bumenyi basanzwe bafise. Ni igikorwa rero turiko turarangura mu ntara yose ya Bujumbura tubifashijwemwo n'amashirahamwe atandukanye na cane umugambi witwa twivuze twese, akaba ari umugambi waje kugira usahirize na cane ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu kugira duteze imbere amagara y'abantu kugira abene gihugu bashobore kugira amagara meza. Abaremeshakiyango rero bafite uruhara ntangere kuko babana misi yose nabo bene gihugu bashikirwa n'ivyo biza canke n'izo ngorane zishobora kuza guhungabanya amagara y'abantu. Twaje rero ngaha rero kugira tubongereze ubumenyi tubahubure kuko barabasanzwe babikora mugabo tubongere tubashire ku gihe kungene bashobora gutunganya neza ibintu na cane duhamagarira gufashanya kugira dukinge twongere dufashe nabo vyo bigaragara yuko bakeneye kuja kwa muganga bashobore kunyarutswa kwa gushikana kwa muganga tubicishije mu Abaremeshakiyango. Rero duca duhamagarira rero Abaremeshakiyango nkuko dusanzwe dukorana yuko izi nyigisho bozikurikirana neza hama bakaba bandanya badufasha mu guhimiriza abene gihugu hariya mu kibano yuko bo kwihutira kuja kwa muganga mu gihe babona yuko amagara yabo abakisi ntibagume mu mihana biyumvira ngo baba babaroze canke ngo babagize nte. Tubamagara yuko bodufasha kugira abene gihugu banyarukire kwa muganga hanyuma kwa muganga batunganirize ndetse bashobore kubafasha mu kubungabunga amagara y'abantu. Muganga Ndayishimiye aranakebura abene gihugu bo mu karere ka Isare kwikingira ikiza ca kolera. Nje mbonerwaho rero no kubasaba yuko ko murabona mu ntara ya Bujumbura na cane mu karere k'ubuvuzi ka Isare tumaze iminsi twatewe n'ikiza ca kolera, kasha ndabahamagarira rero nabone yuko bodufasha mu guhimiriza abene gihugu mu gukora isuku mu kugira isuku ryaho barara, isuku y'ibikoresho ndetse bagategekanya n'ibijanye n'ubuzu bwa sugumwe, bagatunganya ubuzu bwa sugumwe bagafasha bene gihugu kugira bitunganye mu buzu bwa sugumwe no gukoresha amazi meza, bakaronka ibikoresho bashiramwo ayo mazi meza kugira bashobore kunywa amazi meza hanyuma bakadufasha gukurikiza amabwirizwa y'isuku na cane bishimikiye gukaraba cane n'amazi meza n'isabuni mu bihe bitandukanye by'ubuzima bwacu mu bwa misi yose. Hano uvuga nk'igihe cyo gufungura, imbere yo gufungura, inyuma yo gufungura, tuvuye mu kazu ka sugumwe, tugomba gukinjika, tugomba konsa abana ndetse ni kwa muganga niyo dukoze tugomba dukore ku mugwayi cyangwa nyuma yo gukora ku mugwayi. Rero duca tubahamagara rero badufashe mu kibano mu gihe babonye hari umuntu afise ibimenyetso byotuma tubona yuko ari kolera yuko bodufasha bakabungira kwa muganga kugira dushobore kumwitaho hanyuma ashobore kuvugwa n'ingoga hama duce dukinga dufata izindi ngingo kugira dukingire abandi bashobora kwandura. Mwomenya ko izo nyigisho zizomara iminsi 3 kandi ko aho mu Isare hari hakoraniye Abaremeshakiyango bakukira amavuriro 7 ari muri iyo komine. Radio Television RTBB ni vyiza ry'Uburundi bwiza.